Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthuh ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brom maiphlai ye tong thou. Tini no bai khe uchih Isor ni kautma salaima, are khaphang uaingsouhmo le, takhu keha ang no kabamo ni kautma se. Abo khe, Koyin ni bihih le sbo phi, akhe sbo ni bsa, akhe bung le buktui para ni. Bo kautma no tui ye se tini no bai khe Isor ni kautma chung sai halaima chung khelai na. Ri chung Bible pore khe chung mai ou, Koyin broi maimo no chung nuh ou. Bo se buktui para ni broi mai hala. Ma tre para tong de, bodei khe chini thing question souhphai mai ou. Tre brouh tong de, bodei khe chini thing question souhphai ou. Bodei khe gbangma chini thing question souhphai mai ou. Are mi chung Bible kautang no chung pore na, chung question no chung tuh nailagra na. Bible kautang chung pore na. Yarung song songbrima ni tang chinoima. Nung abo ha no chuai phuh, nini banda wo bthai tre thai ya khe, abo ni phaing kroikha ongnaiha. Nungbu purthimbi yo nouh kroiha, le yag naiha mangnai se. Nai di, bo kautma le Kchusoyang Isor Koyin no batismaimo ni kautma se. Tma mi sing khe Koyin khe mphaiyong Hebel no búthaih khui mi. Aro panda se tini Koyin no Kchusoyang Isor bai khe batismai ou. Nung le joto suh nung kheto khe ye kaimo phol phokra rao tre thai si nai ya. Akhe nouh kroi khe se nung le lelaohma thanngnaiha, are ye Kchusoyang Isor bai khe batismai mi se. Nai di, ro Koyin tma ni baoh ye mphaiyong Hebel no búthaih khui mi, abo ni kautma no chung san thanng si ya. Himba Koyin ni bihih ni kautma no chung sai halaima chung khelai na. Nai di, Kchusoyang Isor le Koyin no bodei khe batismai ou. Nung le lelaoh se ma thanngnaiha, nouh kroi khe se, are hing ye batismai ou. Bible kautang tre pore phi na. Tang chibroima. Nai di, tini nching yo se nung le ang no kheto ni ruhkhlai hoih ha lei, akhe nini muhkhang nuh ya ongnai ha lei. Akhe ang le nouh kroiha, akhe purthimbi yo lelaohnaiha se ongnai ha lei. Akhe ang no le je nuhnai le búthaih nai se. Bo khe Koyin samo ni kautma se. Kchusoyang Isor no bung sa ou, ang no le ruhkhlai se, kheto ni ruhkhlai se hoih ha lei, are sa ou. Akhe nouh kroiha khe se lelaoh ye ma tongnai ha lei, are bung sa ou. Akhe abo thaoh ya ro se bung saphi ou, je ang no nuhnai le búthaih se khui nai ha lei, are sa ou. Chini thing question souhphai phi nang kha, sbo bai bung no búthaih ni hing yag mi. Tre brouh tong de, chini thing question souhphai ou. Tre Bible kautang chung pore phi na, tang chidouhma. Abo ni khe Koyin Kchusoyang ni thing ni knoih ye thanng ha, akhe Eden ni salka bai tongnaima Nod ni ha wo tong ha. Aro khe chung maiphi ha, Kchusoyang Isor ni thing ni Koyin knoih nang thanng ha. Akhe bung bro thanng sing khe ro chung mai ou, Eden ni salka bai tongnaima Nod ha wo se thanng ha, are sa ou. Ro chini thing question souhphai phi ha khe, Nod hingma ha tongphi de, para tong de, bodei khe chini thing question souhphai ou. Bo joto ni answer no chung yakgu wo chung salai na. Tre keha question chung rtuh le phi ra na. Tang chisnima. Koyin bihih bai pal tong ha, akhe bihih saohkplung ong ye Enok no ba ha. Akhe bung doli khongha tuisa ha, abo no khe bini bsala ni mmung ruh ye Enok hing ye mmung ri ha. Aro khe chung maiphi ha, tang chisnima khe chung maiphi ha, Koyin broi la ye se, saohkplung ong ye se, bsa se mai ye thanng ha. Abo no khe kma mmung pha la, Enok hing ye pha. Akhe abo Enok ni mmung wo se keha doli tuisa ha, para kha tuisa ha, are chung mai ou. Ro chini thing question souhphai phi ha. Abo Koyin ni bihih ba bo Nod ha ni para ni brouh de, chini question souhphai ou. Tma mi, chung tang chidouhma khe chung nuh ha, Koyin le Nod ha wo se khaih ye thanng ha. Akhe tang chisnima khe chung nuhphi ha, aro se bung bsa mai ye tong ha, broi la ye. Yar mi chini thing yo question souhphai ou, Nod ha ni de abo Koyin ni bihih ba. Bodei khe chini thing yo gbangma question souhphai ou. Are mi bo ni answer no chung nailaima chung khe na. Skang the ro chung siatma le, tang chidouhma wo chung maimo, Nod ha wo bung khaih thanngmo ni kautma chung mai ou. Nai di, Koyin khaih thanngmo Nod ha hing ye are hing ye chung mai ou. Nai di, bo Nod hingmo le Hebrew kauthai se. Bo no chung tuikhlai ha sing khe, English bai khe chung nai ha sing khe, the land of wandering hing ou. Lelaoh ye ma tongmo zaga se, wandering. Lelaoh ye ma tongmo zaga. Abo le skang chi para tongsaomo ya. Nai di, tei phuh chung nuh ha na. Kchusoyang Isor bai Koyin no kma batismai yag sing khe, nung le lelaoh se ma thanngnaiha, nouh kroi khe se ma tongnaiha, mphaiyong no mthaimo no panda wo. Yar mi bo Nod hingmo le skang chi para tongsaomo ya. Bung thanng tongmo zaga se. Bung lelaoh ma tongmo zaga se. Abo no se Nod hing ou. Ro Bible soimo khe chung naislo keha bai le chung bodei khe no mchi mai ou, bo le Nod ha wo se re tha, are chung mai ou. Bo se bung le laoh ye ma thanngnaiha, le laoh ye ma tongmo, mo panda se. Tini bung le nouh bo thanng ha, are sa ou. Skang chi para tong som ya. Akhe te thaiha chung ro siatma khe, tang 16ma bai bo tang 17ma wo kaohlaimo borsi. Ro phut phut khe ong thanng ya. Ro bosi 5 ba bosi 10 kaohlai mai ou. Instantly khe phut phut khe ong thanngmo kautma ya ro. Nai di chung siatma, Bible le, smai kcham le, 4000 years ni history se. Yar mi bono, mai mai khe soima le Bible le chaohpai ya. Mai mai khe soipai mi ya. Chaoh chaoh ripai mi ya. Yar mi se editing. Je nangmo nangmo kautma no se point point no se, Kchusoyang Isor bai khe dage ye, soi ri ou. Yar mi bo, tang 16ma bai tang 17ma kaohlaimo 10 bosor phungmai ou, 5 bosor phungmai ou. Aro, phut phut khe ye, bung koin no bo ha wo thanng ha, ar khe aro bung broi mai ha, bsa mai ha, bodei khe phut phut khe ong thanngmo ni kautma ya ro. Ro 10 bosor phungmai ou, 20 bosor phungmai ou, bodei khe kaohlai mai ou, abo no se chung mchi nai chung nang ou. Phai khe tre chung salai phira na, koin ni bihih le sbo phi khe. Chini question tong phi kho, koin ni bihih le sbo phi khe. Nai di chung skangther wo chung sima le, Adam ni bosi le, bosi 990 drao wo bung le. Akhe bini bsa le Koin bai Hebel chouh ya. Chung bo no mchi nai no, Koin bai Hebel chouh ya. Tre bung sayouh sajla gbangma bung mai ou, Bible kau tang chung pore na. Yarung sung sungba mani tang 30 yo tang 4. Adam borsi 940 tong khe, bung sajla keha bini saohmul dei, saohdu dei khe ye mai ha. Bung bini mmung no khe Set hing ye pha ha. Adam Set no maipai ye borsi 800 tong khe, bung tre sayouh rao, sajla rao maiphi ha. Nai di ro chung kma mai, Adam borsi 940 tong khe, bung sajla keha bini saohmul dei khe mai ha hing ou, Set no. Nai di ro chung mchi ma, bo Set no bung bini saohmul dei khe saohdu dei khe maimo. Are hing ye samo ni kautma le tma hing sing khe, nai di, Adam le Kchusoyang Isor ni saohmul se. Kchusoyang Isor ni saohmul dei khe se taoh ou chung Bible wo chung nuh ou. Bo se Adam le pap khe thanng mi. Kchusoyang Isor ni kau la ye pap khe thanng panda se bung le, thoimo bsaoh ong ye thanng ha bini bsaoh le. Pap ha ye thanngphai ha. Abo dei khe se bo bini bsa Set pho, Adam ni saohmul dei se ong ha. Thoi ye thanngmaimo bsaoh, pap bsaoh se ong ha. Je Adam ching yo joto suh achaikhlaimo brouh rao le papi rao se. Genetic transfer of sin nature hing ou. Mpha se Adam se pap khe thanng khe ba bini achaikhlaimo bungso gusti rao ba papi ya de ong no. Yeno panda se ro sa ou, Set le Adam ni saohmul dei khe maimo ni kautma ro chung nuh ou. Mami pap ni busmoi hahphaimo ni kautma no sa tong se. Adam je rokom bung thoimo bsaoh ong ye thanng ha, abo dei khe se Set pho thoimo bsaoh. Brouh joto le thoimo bsaoh se ong thanng ha. Papi ni thanng panda wo, uaha le jekho ma thoi nai se. Kchusoyang Isor kau rimo tong ne. Nung abo bthai no chá ha sing khe jekho ma thoi nai. Are hing ye Kchusoyang Isor kau rimo dei khe se, tini Adam chámo ni loge loge thoi ya ong ha. Arphuh bini bsaoh thoimo bsaoh ong ye thanng ha. Nai di ro chung siatma, Adam bai Hoba no le thoimo bsaoh khe taohmai ya. Bo se pap khe thanngmo panda se khe pap khemo ni, kau khebu nung ma thoi nai hing ye rimo tong ou. Yeno panda se, thoimo bsaoh ong ye thanng ha. Abo saohmul dei khe se bung Set no pho mai ha hing sa ou. Abo Set pho thoimo bsaoh, papi bsaoh ong thanng ha. Bo chung siatma. Akhe ro chung pore khe chung maiphi ha. Set no maipai ye tre, bosi 800 tong khe, bung sayouh sajla rao tre gbangma mai ha hing sa ou. Yar mi Adam ni bsa rao le, khrouh 100 ba khrouh 200 phungmai ou. Chung Bible wo chung clear khe chung asuh kau le chung sikhouh ya. Bo chung rom mai ou. Khrouh 100 thaoh ya phungmai ou, khrouh 200 thaoh ya phungmai ou. Mami bini boyas chung ro nuh ha ne, 930 bosor drao ou bung. Akhe bung le, sori pho phainang se, poila brouh se. Yar mi, brao gbangma se bsa mai nai se. Brao gbangma se sayouh sajla rao mai nai se. Yeno panda se nai chung siatma le, amang thaohphi ya tre ro chung siatma, ye ye tongma. Kchusoyang Isor, Adam bai Hoba no srabo ri ou. Chung ro mai sing khe, Yarung sung samani tang 28 wo chung pore khe mai ou. Bsa mai ye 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 tongma se Kchusoyang Isor brao no srabo rimo tong ou. Aro panda se je khe pho, Adam bai Hoba brao ni bsa le, sachouh ya, Koin bai Hebel chouh ya, Set asuh chouh phung ya. Te brangma brang bsa mai nai se. Bo chung sima chung no. Khe mang thaohphi ya ro chung tre siphi ma, Set pho se bsa mai ha. Chung Bible kau tang chung pore na. Yarung sung sungba mani tang 6. Akhe Set borsi 170 tong ye bsa maimo khe Enos. Nai di ro, Set pho se bsa mai ha. Akhe Set ni bihih le sbo phi? Chini question souhphai mi ou. Bung pho se 105 bosor wo khe bung bsa mai ha. Nai di ro chung Set ma, chung nuh ha, Set no bung maimo khe Adam, bung Set bsa no maimo khe bo 130 bosor mai ou. Akhe abo thaoh phi ya 105 wo khe Set pho se bsa mai tha. Khe Adam ni bosi le bsa ong no. Bini bosi le 235. Bosi 258. Arphuh se Set pho bsa mai tham song ha. Nai di ro chung Set ma le bini bsa rao pho no bsa mailai, akhe Adam song pho no bsa mailai khe se, arphuh le bsu bsa bora rasi khe se, gbangma kachalaimo brao lalai se bsa mailai ou. Set pho sbo no la mi, brao achalaimo takhu bkhu no se. Akhe Koyin pho sbo no la mi, brao no achalaimo takhu bkhu no se la ou. Brao no achalaimo takhu bkhu no se. Bo no chung Set nai nang ou. Akhe ma thaoh phi ya tre chung Set ma, tang chibrima chung nuh ou ne, Koyin kri yag thanngmo je keha suh ba no le búthaih hoih nai ha hing bung kri thanngmo pho, bini achalaimo takhu bkhu se ong nai. Bini achalaimo takhu bkhu no se bung kri ye bung khaih ye ma thanng ou. Lelao nai ha ong ye khaih ye ma thanng ou, Nob hingmo zaga wo. Skang chi zaga tong som ya, bung khaih ye ma thanngmo zaga no se Nob hing mung pha se. Yar mi chung Set ma le kma, Koyin bung broi lamo le, brao ni achalaimo takhu bkhu se. Bini bahanao phungmai ou, akhe bini mphaiyong ni bsa phungmai ou. Bodei khe chung ro Bible wo chung clear khe chung nuh ya. Arpho chung Set ma le kma, arphuh ni somoi le achalaimo lalai mai ou. Achalaimo lalai mai ou, Kchusoyang Isor se brao no achalaimo lalaima khe yakmar ri ou. Yakmar ri ou, are mi, brao le achalaimo lalai mi se. Achalaimo lalai se bsa mai se brao ye ha wo brouh ye ou. Bo se chung Set ma tre thai aro wo. Bo se taoh wo le achalaimo no lalaimo no Kchusoyang Isor gothe yag ya tha. Achalaimo lalaimo le pap se ong tha. Chung Bible kautang pore na. Aokchai sungchi chai ni tang 6 chi tang 10. Nrao ni bsing ni keha pho sasaoh ni achaimo bai ma thulai nai ya, ang Kchusoyang ha sa mi sei. Nung sasaoh bai achalaimo broi, mpha ni de, mma ni de, abo bai ma thulai nai ya. Bung se nouh wo achai pho, gboing ha wo achai pho. Nung bsala ni bsayouh de, bsayouh ni bsayouh de, bung bai ma thulai nai ya. Tma ong mi, brao ni lachimaing se nini lachimaing sei. Jero chung kma mai, Musi ni tuimungma ni saoh chi khe Kchusoyang Isor kau ri ha. Nrao achaimo ma thulai nai ya, ma lalai nai ya tre le. Ma kailai nai ya, achalaimo kching achalaimo le. Nrao ni sandai ruh ye nrao ma kailai nai ya. Bo ni bthaima le kma hing sing khe nai di, aro chung sima bari nang ou. Achalaimo nching achaimo lalai ha sing khe nai di, genetic disorder ongmai ou. Genetic disorder ongmaimo panda se Kchusoyang Isor achalaimo kching achalaimo lalai ma mthaoh ye khui ou. Tai si yapha le lalai mai ou achalaimo kching achalaimo. Mami amo somoi le sori kam se, bahai mthoi kam, bosi pho gbangma khe drao ou. Yar mi brao ni gene bai tre kani gene krunglai pho biaram ong ya. Biaram ong ya. Bo se taoh wo le achalaimo kching achalaimo lalai ha khe biaram ongmaimo kautma no Kchusoyang Isor le sima panda se mthaoh ye khui ou. Nai di chung sima, chini achalaimo mthoi yo se khunju keha koi tong ha sing khe, nung achalaimo lalai khe, uchih bini bsa pho khunju koi kheno achai nai. Bodei khe se genetic science doctor pho sa ou. Crossing le nang tre keha bai. Nini yakoung se kha koi tong ha sing khe, nini achalaimo ta khuk khui lalai khe nini le, bini bsa le uchih yakoung koi kheno achai nai. Bodei kheno panda Kchusoyang Isor achalaimo no mthaoh khui ha. Achalaimo lalaimo le pap se ong ha, anai sa ou. Pap se taoh le. Mami Kchusoyang Isor le sim se, brouh rao ni ham, kaham bo panda se Kchusoyang Isor mthaoh se. Brouh rao biaram, biaram ong wanou hing ye. Yeno panda se chung sima, taoh le achalaimo lalai mai si ya. Genetic disorder ongmai ou. Khunju kha koi tong khe, bung khunju koi kheno achai nai. Mkoih kha nuh ya tong khe, na achalaimo mthoi yo se bodei khe tong ha sing khe, gene no se bodei khe tong ha sing khe, mkoih nuh ya kheno nini bsa pho achai nai. Bo mthaima no se Kchusoyang Isor si mi, achalaimo tei le ma lalai si ya. Musi ni tuimungma nching yo, Musi ni saoh nching yo khe achalaimo lalaimo no mthaoh ye khui ha. Yar mi chung sima chung khathoinai rao, Bible ni deing yo chung nai ha sing khe taoh le chung achalaimo chung lalai nai ya. Tre juda bai khe crossing onglai nai chung nang ou. Abo no chung si nai nang ou. Yar mi chung sima le kma. Koyin bung broi lamo le buktui hing sing khe, bini achalaimo bta khupkhunai se bung la ou. Akhe Bible le phut phut khe ong ya bro. Aro gbangma bosi kaulaimo pho tong ou. Mami Bible editing khe soimo se. Editing khe soimo se. Are mi, Bible verse tang pore se ang bo kautma no mthaoh nai ha. Bible kautang pore na. Khupor kaham Johon song 18 ni tang 25. Himba Jisu tangnangmo samung tre gbangma se tong khou. Abo rao no pah soipai mai ya, soipai mai yag naima ong sing khe, abo boi soi yagmo rao le purthimbi pho chaohri mai ya hing ye ang choung ou. Ro Johon le kma kau no sa tong. Jisu Khristo tangnangmo rao pho gbangma tong khou hing sa ou. Gbangma bung lih lihmo samung rao, chomotkarma samung rao bung tangnangmo rao tong khou hing sa ou. Bo se abo no soipai nai hing sing khe purthimbi no khata khe bo soipai mai ya, chaohripai mai ya hing sa ou. Yar mi je nangmo nangmo jora se khupor kaham Bible wo chung se ou. Abo dei khe chung siatma, Koyin ni broi lamo sbo ni bsa no bekhe la abo pah ruhthaoh ye Bible wo soipai mai ya. Abo joto no ruhthaoh ye soi tongnai ha sing khe Bible chung phosa pai ya ni se chung. Akhe chaoh pho chaoh ri pai mai ya ni se. Abo no se chung mchi nai nang. Ami no mchi nai hing asa khe ou, tini no bo khe the the ni salaimo, gothe mai chámani tong Isor chung no srabo kta khe di. Khakchang.